En við ætlum að byrja að fá erindi frá Bettina Heller. Bettina alþjóðafræðingur sem vinnur sem verkefnastjóri hjá Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna, UNEP. Hún starfar á sviði sjálfbærrar neyslu og framleiðslu hjá UNEP, þar sem hún leiðir verkefni sjálfbærni og innleiðingu hringrásar hagkerfisins í virðiskeðju Textiles, hvorki meira né minna. Hún ætlar að kynna fyrir okkur vinnu UNEP á þessu sviði og fræða okkur helstu umhverfis- og félagslegu áhrifin af framleiðslu, neyslu og förgun á textíl. Bettina, we are so excited to have you here with us and are looking forward to hear more about the work UNEP is doing and also a bit about the challenges we are facing. I just introduced you briefly in Icelandic and the floor is yours. Welcome, Bettina. Thank you so much. It's a pleasure to be here today, and I really enjoyed listening to the Icelandic, even though I did not understand a word. But thank you so much for inviting me to the event, which is very relevant and very timely. I'll just start sharing my slides. Just give me 1 second. Sorry. Okay, there we go. So I hope you can see my my screen. If not, please alert me. Great. Okay, so I'm going to talk a bit about our work on sustainability and circularity in the textile value chain. So at UNEP, we have started working on this particular value chain in 2019. And end of last year, we published a first report that was mapping the social, economic, and the environmental impacts across the global value chain. So I'm going to present you a bit from this report to give you an overview of sort of the challenges that we face. And then also speak a bit about sort of potential actions that could be taken, and hopefully that can inform your discussion today. So I wanted to start by just mentioning this value chain approach that we are applying in various sectors, including the textile sector. Basically, it's an approach that means that you have a holistic picture across the value chain, and it helps to make sure you do identify those impacts that are the most important, and you are able to prioritize your actions, because there is a lot we could do. There's an endless list of actions when it comes to making textiles and fashion more sustainable. But since we're limited in terms of time and funds, it's good if we know those areas that either unlock the biggest potential or where we can really have easy, quick wins. So applying this value chain approach, we're always first sort of defining what the value chain looks like, and then mapping the natural resource and environmental impacts along that value chain to identify the key impact areas. We are then also mapping initiatives that are already ongoing to see which areas seem to be well covered and where more action would be needed, and to identify gaps and opportunities. So those first two steps we've already completed, and I'm going to present to you the outcomes now. But we're now at the stage 3, which is defining a common agenda and prioritizing action. And we are currently trying to do that at a global level to develop a roadmap with recommendations for actions that different stakeholder groups can take. So, for instance, governments, but also brands, producers, recyclers, organizations that talk to consumers. So we're trying to see which role each actor in the system can play, and also how they are dependent upon each other. And it's great that you have that dialogue today, because a lot of what we've heard back from our consultations to date is that policymakers can actually unlock a lot of the actions that need to happen. So it's good to see that you're moving ahead with this dialogue, and we'll follow closely on your outcomes as well. Now, the report that I'm talking about, I can post a link in the chat afterwards, but basically this is the report that was launched end of last year. So it's based on research, but also on stakeholder consultations, especially when it comes to sort of the priorities and the gaps.
in terms of textiles, I know we often speak about apparel and fashion, but maybe also not to forget that there are also industrial, technical, and household textiles, which maybe, especially when talking about the role of government in terms of public procurement, can also become quite relevant in terms of uniforms, linen in hospitals and others. Our research focused on apparel, though. So if we look at the textile value chain, it's important to keep in mind that, of course, the value chain are the different stages. So it comes from the raw material production through to the consumption and end of life of textiles. But when we talk about a value chain, there's also the notion of all the actors that either get value from the system or put value into the system, or that are deprived of value, because when we talk, for instance, about the textile production and chemicals that are released into local water systems, then of course that also affects the communities around that. And when we talk about value chain, it also includes the systems that shape the chain. So that could be the business models, the consumption habits, the government regulations that are in place. So everything that basically has an influence on how value moves across the chain. We tried to come up with a visual of how we could visualize the aspiration to shift to a more circular system, which you can see here. And this is based on UNEP's Circularity platform. And for us, an overarching principle when we talk about circularity is really to reduce by design. So to really think upstream, what can we do by already either creating materials that can last longer or that can be easily repairable or that are easily recyclable at the end of life. Also, how can we already design more sustainable business models, for instance, that look into reuse and repair options or repurpose options. And I think the colleagues organizing the dialogue told me that there's also many designers from Iceland in the discussion today. So it's great that you already are starting to think about these things. So this is just to say that really circularity, it's not only about thinking about end of life and recycling, but it's very much the upstream thinking of how can we ensure that actually circularity options of repurposing and reducing and reusing can be enabled already at product design. In terms of geographical breakdown, I think this is not a surprise, but maybe also interesting to you in terms of those areas of the world where most of the lower value add of the value chain occurs. They are also the ones that are more vulnerable and that also where social protection is usually lower. We've seen that a lot with COVID-19, of course, with how some regions were very affected with orders not being placed anymore because they didn't have any social protection in place. And then the higher value add stages occur later in the value chain. So usually the big retailers and brands, they are more based in North America and Europe, but this is not where most of the impacts occur. So in terms of sort of countries that are more the net importers, it's still important, of course, to look into where the products that are being consumed come from and how also the systems there can be strengthened to move towards more circularity and sustainability. Then before I go into the analysis, just you might already be aware, but in terms of environmental and socioeconomic impacts, we usually refer to hotspots. So a hotspot would be a stage in the life cycle of a product or a service that accounts for a significant part of its impacts. So by taking a hotspot analysis, it allows us to really focus on the priority needs and to look at those that can bring the greatest reduction potential in terms of impacts. And it also helps us to be aware of potential trade-offs or burden shifting, because sometimes when we are only thinking about one point in the value chain, we might take an action that actually makes it worse in other parts of the value chain. So it's important to always have this holistic picture in mind. Now, in terms of the environmental hotspots we've identified at a global level along the value chain, we see strong hotspots in terms of cotton cultivation, at the fiber production, and
Also synthetic fiber, which is made from fossil fuel, so has high CO2 emissions. Then in terms of the wet finishing process, also the washing and drying, which is interesting because it depends very much on the behavior of the consumer, depending on if the consumers in the country are more doing warm wash or cold wash, how often they would wash, what kind of detergents they use, and so on. And of course, also the electricity mix of the country. So I guess in Iceland, the impact might be quite low in this stage since your energy comes from renewables. And the end of life in terms of, sending textiles to landfill has a small impact if we just look at the numbers, but we have to think about the value loss by not using textiles long enough, because we have all of the value that went into them that is basically lost when they're no longer used or not used as long as they could be. I'll just quickly go through the different impacts that we identified. I won't go too much into detail. You are welcome to have a look at the report. But in terms of climate, which of course is one of the key ones where there's a lot of interest and action is needed, the highest impact is really in the bleaching, dyeing, and finishing phase, as well in the use phase. And again, the greatest potential to reduce that would be by just using the apparel that we have longer and by changing the laundry practices. In terms of water resources, there are two different indicators we can look at. So the first one is freshwater use, where the highest impact is again in the use phase due to the washing, but we also have high impacts in the bleaching, dyeing, and finishing, and in the raw material production, which is mostly cotton production. And then if we look at the water scarcity footprint, the picture shifts a bit because most of the raw material production takes place in countries that have a higher water scarcity. So this means that the number there becomes relatively higher. In terms of ecosystems, it's important to think about the chemicals that go into textile production. So, for instance, for cotton cultivation, there's a lot of use of pesticides and fertilizers, but also in the bleaching, dyeing, and finishing phase, again, chemicals are usually being used for the colors and so on. And this, of course, also has an impact then in the health of the workers and the communities around. But it's also something that we need to take into account for circularity options, because repairing or repurposing or recycling textiles, there might be a risk that substances are being released. So it's quite, again, important if at design stage they are already designed out and they're not even used in the product, that will make these options later on much easier. And in terms of land use, again, we see the highest impact in terms of cotton cultivation, which uses actually 2.5% of the world's arable land. Now, for the socioeconomic impacts, just to be short, we all know that there are a lot of challenges that the sector is facing. And as I said before, usually they are occurring in those regions where communities are already more vulnerable. And again, it is mostly associated to the fiber production and to the natural fiber production stages. This is just a summary of the hotspots that we identified. I think I already went through those, so I won't spend much time here. But I would like to also look a bit at the key needs and priority actions that were identified. So when I say we, this is not UNEP on our own. This is really stakeholders that we've consulted from all groups that are working along the textile value chain or that have an influence on the value chain. And what we've heard is that there are sort of three overarching needs that are, of course, quite high level, so they need to be broken down further. But what we heard is that there's really a need for stronger governance and policies. So that there are a lot of initiatives already happening from the industry, but there needs to be a better level playing field and more alignment between the policies that governments put into place, but also that there's a strong role governments can play by incentivizing new innovative business models. Again, those business models that make sure that textile utilization is increased and consumption is
reduced. So these could be options such as sustainable public procurement criteria, regulations, maybe tax incentives or even disincentives by, for instance, taxing virgin materials. Though again, we need to assess the alternatives and if they're really better for the environment in the end. There's a role to play also for eco-design requirements and product policies in terms of sort of the standards of what is allowed on the market. And important to take into account that it needs to be an inclusive and just transition, because most likely the policies that the countries that are more importers of textiles and consumers put in place, they of course have an impact then on the producing countries as well. The second one is on collaboration finance. I think this is not surprising. A lot of, especially the small and medium-sized enterprises, they really need financial support in order to move towards these more circular and sustainable business models, but also to adapt certain technologies. And there's a strong collaboration aspect as well in terms of knowledge sharing and education, but also collaboration, for instance, in terms of maybe jointly running and owning technologies that might not be feasible for one company, but might be feasible if it's collaboration at a city level or at a national level, for instance. And the third very important area are changes in consumption habits, because it's great if there's a lot of new innovative ideas and new products that last longer are being offered, if repair services are being offered, but if we as consumers don't embrace those, then of course they are not going to make a difference. So it's important to also look into consumer education and campaigns. There's also a role for the advertising industry to play, to more advertise, moving away from advertising more fast fashion modules to more sustainable modules. And also in terms of consumer information, in terms of eco-labels or others that can really inform the consumers on the purchasing decisions. Now, this is my last slide. I didn't know it, which is not moving forward. I'm sorry. And that's not moving backwards. Okay, sorry. So I just wanted to show you the framework that we have for our upcoming roadmap report, and I thought maybe this can be helpful for your discussions today. And the priorities that we identified under which we cluster each action will be what the different actors can do around circular and sustainable design choices, then what they can do around circular business models and consumer offers. So again, what brands and others can offer in terms of business models and how this can be supported, but also how can we get consumers to embrace those. And then focusing on sort of the key value chains stages. So what's happening at raw material recycling and end of life, what's happening at production and processing, and what can we do in terms of use phase care and longevity. And then, yeah, just to let you know, we have this community of experts that we invite to all the consultations that we're holding on this topic, and we're also trying to just exchange information and share what's out there. So you're welcome to also join that community and send any relevant information on what's happening in Iceland our way, and we'll be happy to send that around. And I think with that, yeah, just to mention also, we have a new project that looks at working with governments and SMEs in 3 countries in Africa. And I'll also post the link to the website in the chat. This project is just starting, so we can't share any results yet. But if eventually we could, for instance, have some exchange of maybe designers in Iceland and designers in the countries in Kenya, South Africa, and Tunisia, that could be something really interesting to take forward. So with that, I hope I was okay on time because I couldn't see my clock anymore. But thanks so much. Thank you so much, Bettina. That was very informative. Næsta kynning sem fjallar kauphegðun Íslendinga, tísku og textíl, og frá starfsnemanum okkar hér á Umhverfisstofnun, henni Kristínu Eddu Óskarsdóttur. Kristín hefur aðstoðað okkur við gerð á túlkun á spurningakönnun textíl og jafnrétti. Kristín Edda vinnur þessar mundir að meistararitgerð sinni í félagslegri sálfræði, þar sem hún leggur áherslu á hegðun og neysluhegðun.
Að auki hefur hún persónulega lagt mikið af mörkum til að finna lausnir við textílvandanum og tók í haust þátt í hugmyndasmiðjunni Spjarathon, þar sem að hennar lið bar sigur og bítum með verkefnið Spjara, sem fataleiga. Og þess ber að geta, mjög skemmtilegt, að hún klædd í jakka sem hún leigði einmitt í gegnum verkefnið. Og þá býð ég Kristínu velkomna. Takk fyrir og takk fyrir að taka eftir jakkanum mínum, Rafn. Og gaman svona að segja frá því að jafnvel þó hún sé leigður, þá einhvern veginn hef ég þá tilfinningu að ég sé í einhverju nýju. Ég held að bara, ég ekki frá því að þetta gefur mér svona ákveð búst inn í fyrirlesturinn. Ég ætla að deila með ykkur hérna skjánum mínum og þið með bara láta mig vita kannski þegar það bara klappað og klárt. Ég held að þetta sé alveg að koma. Allt í góðu? Já. Já, það komið. Þá ætla ég bara að hefja þennan fyrirlestur. Við lögðum, eins og Rafn nefndi áðan, við lögðum fram könnun síðastliðinn desember, þar sem við vildum greina kauphegðun Íslendinga. Verkefnið var sprottið úr verkefninu Textile og jafnrétti og markmiðið var í rauninni að hafa áhrif á hegðun neytenda í anda samfélagslegrar ábyrgðar, stuðla að ábyrgri neyslu. Áherslan lögð á konur sem neytendur og framleiðendur og könnunin var töluvert víðamikil. Við lögðum kappkost á að kortleggja þessa alla fasa innkaup, notkun, losun og sóun. Einnig var kanna hvort að líðan, gildi og hindranir í umhverfisvænni hegðun gæti spáð fyrir kaup og losun. Greiningin á gögnunum í fyrstu var bara frekar einföld, aðalega að athuga með kynjamun. Ég ætla að gefa ykkur aðeins innsýn inn í þessa könnun. Eins og ég sagði áðan, hún töluvert víðamikil, þannig að það sem að þið fáið vonandi einhverja góða hugmynd hvað við getum rætt aðeins á eftir. Það greinilegur kynjamunur í nánast öllum fösum í neyslu, frá neyslu til losunar, en niðurstöður gefa okkur einnig vísbendingu ákveðin gildi geta spáð fyrir kaup og losun. Til að byrja með ætla ég að tala ólíka kauphegðun karla og kvenna. Kauphegðun kvenna samkvæmt rannsóknum stýrast að mörgu leyti að tilfinningum, félagslegum viðmiðum, upplifa ákveðna sjálfsmynd, talandi jakkan áðan, og ákveðið auðkenni eða identity. Að meðan kauphegðun og kauphvata karla stjórnast meira af einhvers konar funksjón og praktík. Samkvæmt könnunin okkar eru 60% karlar sem eru fullkomlega mjög sammála því að kaupa einungis það sem vantar hverju sinni á móti tæplega 40% kvenna. Við skoðum nægjusemi og karlar eru marktækt nægjusamari en konur þegar kemur að fataneyslu. Karlar eru einnig líklegri til að vera tilbúnir að færa ákveðnar fórnir á lífsskeiðum þegar kemur að kaupum og fötum. Þegar við spyrjum þessa spurninga til dæmis þegar við skoðum kjötneyslu, þá eru þeir síður tilbúnir til að færa fórnir þegar kemur að því. Þannig að það greinilega ólík hegðun í kaupkvötum karla og kvenna og það ber að hafa í huga. Og
Ég var í verslunarmiðstöð hérna núna í vetur og hitti mann sem ég þekki svona á hlaupum og hann sagði mér einmitt svona í óspurðum fréttum að hann ætlaði bara að kaupa sér þessa tvenna bóli og svo var hann farinn. Og ég hugsaði, hann örugglega að fara að kaupa sér hvorki meira né minna en akkurat þessa tvenna bóli. Mér fannst það svona undirstrika þessa ólíku kauphegðun. Í upphafi þá spurðum við bara hvað fólk að kaupa sér almennt, eða svona í venjulegum mánuði hvað fólk að kaupa sér marga flíkur. Ég átti vonaði að þarna væri fólk að kaupa sér meira. Það ber þó að hafa í huga að 1 flík á mánuði eru 12 flíkur á ári, 2 til 3 flíkur eru 24 til 36 flíkur á ári. Svona úrgangstölur frá Umhverfisstofnun gefa þetta kynna að það sé aðeins meira af fatnaði svona í umferð. Einnig bara hafa í huga að við höfum tilhneigingu til að láta okkur líta vel út í könnunum og það gæti að einhverju leyti haft áhrif hér. Ég skoðaði aldursmun hér á svona hversu mikið keypt og þeir sem eru yngri eru líklegri til að kaupa sér fleiri flíkur. Ég skoðaði líka efnishyggju og svona efnishyggingildi sem þá vísbendingu forspá kaup. Og þeir sem eru yngri eru líklegri til að sýna svona efnishyggingildi og það samræmist líka fyrir rannsóknum á efnishyggju og neyslu. Og hvað er efnishyggja? Það er svona þrá eftir efnislegum gæðum á kostnað til dæmis lífshamingju. Það er líka, þeir sem sýna efnishyggingildi eru líka líklegri til að kaupa sér neysluvörur til að bæta í sjálf og auðkenni. En þeir eru líka líklegri til að nota eigur svona til að sýna fram á stöðu sinni í samfélaginu og eigið afrek. Í þessari spurningu þá langaði okkur svolítið að komast að því svona hver er neytandinn og hver er að sjá kaup inn á heimilunum. Hér átti ég vona á kynjamun en ég kannski átti ekki vona því að hann væri svona afgerandi. Appelsínugulu súlurnar eru konur og grænu eru karlmenn og rúmlega 80% kvenna sjá fat- og textilkaup á heimilinu að öllu eða mestu leyti. Á móti 63% karlar sem sjá textilinnkaup heimilisins að litlu eða engu leyti. Og hér er alveg ljóst að konur er að bera hitann og þungan af þessu verkefni og þessar niðurstöður gefa okkur líka kannski svona það mynd að konur eru Við vitum að þær eru meiri hluta í framleiðslufasanum en þær eru líka að stærstum hluta neytendur. Við spurðum líka meðal annars hversu mikil eða lítil áhrif hefur sjálfbærna vinnuskilyrði í fata- og textílframleiðslu á hvað þú kaupir, hversu mikil áhrif þetta hefur á ákvörðunartöku við kaup. Konur huga frekar að sjálfbærni í vinnuskilyrðum í fata- og textílframleiðslu en karlar. En þá sjáum við að meiri hlutinn er í rauninni að þetta hefur nokkur áhrif til lítil áhrif. Og þarna er svona sannarlega tækifæri fyrir framleiðendur, innkaupastjóra og aðra að upplýsa neytendur sína og bjóða upp á betri kost. Samkvæmt könnunum sem til dæmis umhverfiskönnunum Gallup leggja fyrir svona stórar kannanir, þá er það alveg ljóst að fólk er með hjarta á réttum stað í umhverfismálum. En á sama tíma kallar það eftir því að til dæmis fyrirtæki, sveitarfélög og ríki greiði svolítið göturnar til þess að bæði auðvelda fólki ákvörðunartöku og það að bara gera hreinlega rétt í umhverfismálum. Mig langaði að sýna ykkur hér að hérna er fyrirtæki sem er leiðandi á markaði í samvinnu við annað fyrirtæki farið að gefa upp svona upplýsingar umhverfisáhrif á vörunni sinni og þetta er í rauninni bara mjög spennandi og væri í rauninni kannski ekki hægt nema að væri einhvers konar samtakamáttur þannig að fólk væri upplýst og fengi líka þá eitthvað val og gæti mögulega bara borið saman rétt eins og við gerum verðsamanburð. Hér ætla ég að fá mér vatnssopa.
Hér ætla ég líka aðeins að nýta tækifærið og tala svona áhrif markaðsins og auglýsinga og svona eitt af þeim tækjum og tólum sem notuð eru til að ná til neytenda. Tíska ómissandi partur af okkar menningu og list og sköpun. Frábært tjáningaform og svona augljóst tákn sem við höfum til þess að gefa það út bara hver við erum eða hvaða hópi við tilheyrum. Hún líka notuð sem tákn í efnishyggju, eins og ég talaði áðan, svona þá stöðu og árangur í lífinu. Við höfum tilhneigingu til þess að bregðast og svona upplifa sterka neikvæða tilfinningar við tapi heldur en þær jákvæðu gróða. Og við könnumst öll við það að vörur eru framleiddar í takmörku upplagi, akkurat til þess að kveikja á svona sterkum tilfinningum og munið áðan þegar ég talaði að konur og svona kauphvata kvenna stjórnast oft af svona tilfinningum. Þetta líka gert til að skapa mikla eftirspurn. Það líka mjög þekkt að það til dæmis verið að para vörur við ákveðna svona stjörnur og ákveðin stöðutákn. Akkurat á þessum tímapunkti þá bara fólk tilbúið að leggja mjög mikið á sig til þess að fá vörurnar og og líka til þess að svona taka í rauninni kannski áhættusæknari ákvarðanir. Af hverju ég tala þetta? Það vegna þess að mér finnst mikilvægt að við sem ætlum að hugsa einhvers konar lausnir á ofneyslu í textíl skiljum líka svona hvernig verið að reyna að hafa áhrif á fólk akkurat til þess að ofneyta í rauninni. Aftur að könnuninni. Hér vorum við svolítið að spá í losunarfasan og hér aftur kynjamunur og við sjáum sko að konur eru í mjög miklu meirihluta að losa sig við föt af því þau passa ekki lengur. Það líka áhugavert að sjá að konur eru að losa sig frekar við föt af því þau eru komin með leið á þeim og þá akkurat markmiði skynditískunnar náð því að hann gengur út á það að við fáum leið á fötunum okkar. Og mjög skemmtilegt verkefni síðastliðið sumar sem að 3 stelpur í Listaháskólanum tóku þátt í verkefni Flokk til í dropp þar sem þær voru að greina heilt tonn af textíl og þá sáu þær meðal annars að því sem skilað í meirihluta kvenfatnaður en það líka og hann lítið notaður og jafnvel með miðanum á. Karlmannsfatnaðurinn var meira nýttur. Við spurðum hvað fólk gerir þegar það losar sig við flík og hér bara góða fréttir. Það virðist vera algjört norm að fara með föt í fatagáma og hjálparsamtök. Hér líka kynjamunur og hér líka svona, þetta varpar svolítið ljós á það að konur virðast vera svona aðalega í þessu umsýslu hlutverki líka. Í meiri hluta þegar kemur að því að selja textíl eða fara með í selja vefnum með í loppum, í meiri hluta að gefa áfram. Við sjáum líka að það eru það bil 25% karla sem að henda textíl í ruslið og þarna þarf kannski eitthvað að bæta upplýsingagjöf. Já, svona að lokum bara til að enda þetta þessi könnun sem við lögðum frá eins og ég sagði upphafi var mjög víðamikil og stór og svona í mínu mastersverkefni mun ég kafa ennþá dýpra inn á svona þessar sálfræðilegu þætti sem liggja baki. Mér langaði í rauninni bara svona að skilja ykkur eftir með kannski þær upplýsingar að konur eru í stærstum hluta neytendur. Það kynjamunur nánast í öllum fösum á innkaupum, notkun og losun og sóun og
mér langaði líka svolítið að kannski skilja okkur eftir sem neytendur að hvernig markaðurinn verkar á okkur og ég tel að það sé mikilvægt að við vitum og skiljum það að það sífellt verið að reyna að hafa áhrif á okkur í að neyta og síðan bara sem framleiðendur að nýta sér það að geti haft áhrif til góðs og bjóða upp á vöru sem styðja við sjálfbærni því að það það sem að fólk kallar eftir. Og ég ætla bara, þakka fyrir mig og bara njótið helgarinnar. Takk. Næsta innlegg frá Danmörku, Birgitta og Þorbjörg hérna hjá okkur sem sérfræðingar Umhverfisstofnun og halda utan um þennan viðburð hittu Melissu Beck, vörumerkjastjóra og annan stofnanda Blands CPH í vikunni og hún sagði þeim stuttlega frá reynslunni af því að fá svansvottun á vörur í framleiðslunni og þar með að sýna ábyrgð í framleiðslunni. Blands hefur frá upphafi lagt mikið upp úr sjálfbærni, allt frá hönnun til dreifingar, með áherslu á virka umhverfis- og gæðastjórnun í hönnun og framleiðsluferlinu. Og við ætlum að fá næsta einslag frá henni. So, hi everyone, I am Melissa Beck, the co-founder and brand director of a brand called Blanche here in Copenhagen. I'm going to take you through a little bit of our experience today with the Nordic Swan Eco-label, which we now have obtained as one of the first brands in Scandinavia, so we're really proud of that. It's been a long process for us. It took us about 2 years to get the certification. So I'm first of all really honored and excited to have obtained it, and then second of all, I want to share kind of our experience with it. But kind of some background on Blanche. We started about 3.5, 4 years ago. It's for us been a dream to kind of work with certifications from the beginning. We actually, we can say, is one of the few brands that we are born on a sustainable strategy. So we've kind of had a CSR strategy from the beginning, and on that kind of built a brand from there. So really set ourselves some goals and some boxes, put ourselves in some really tight boxes from the beginning, focusing on, of course, being as sustainable as possible in this industry. So today we work with mainly denim and jersey, which are our two core categories for Blanche. And on our jersey, we've then decided to be certified with the Nordic Eco Swan label. And on that, it's first, I think one of my first experiences was that I thought as a brand, you could just be certified as a whole and then you're good to go. But you really have to dive down into it and be certified per material that you use. So it's the material and how it's made, how it's colored, what chemicals go into it, huge restrictions on that. Has really been a learning curve for us. So diving into that, we are certified on our on 2 jersey styles. So on all our t-shirts and all our jersey, we've decided to go with that as a start. And then our next kind of goal is to be certified on our denim as well. The funny thing is we work with ISCO as a denim supplier. We work with organic cotton and certified cotton on our denim. But to obtain the certification of the Nordic Swan Eco label, you have to work with one material and certify that material. So there's a lot of paperwork, and we've had some consultants from the outside come help us with this process. It's also been, I mean, yeah, to be honest, also a costly experience for us, but I think also very important. I mean, for Blanche, there's no altering our direction. We want to do it the best way possible. So for us, it wasn't really a question. It was just, yeah, a goal that was set from the beginning. So on the paperwork, this is our, very proud, it's also in our office. This is our actual certification on our Nordic Eco label. And here you kind of see our chemical report, how it's colored, everything down to nitty gritty of the whole chain production, how it's made and where it's made and what's used to make it and all these things.
And to kind of communicate that in a more simple way to our end consumer, we've decided that on our Blanche, this is one of our Blanche new t-shirts with the logos in the back, as you see. Kind of the storytelling on this is on our labeling. So if you see it like this, and like this. So here you have kind of the six points that are the main, I would say, criterias and points where the Nordic Swan Eco label kind of differentiates from other labels, I think. Really focusing on the coloring and chemical report, which I think is something that we're not really talking about in the fashion industry yet, how things are colored. So I think that's quite important to mention. But the six points that you can read on our styles are a restriction on hazardous substances. So the actual restriction of how many substances are used to make this item. The requirements for water waste treatment. So again, yeah, use of water and also reusing water. Less polluting production processes. So the whole process is less polluting and has a lower environmental impact, which I think is quite important also to mention. And a more sustainable fiber production. So you have a better way of producing it instead of sometimes actually producing organic cotton can be even more water consumption than conventional cotton. So it's also about looking at that as a whole picture, what actually makes sense. Then of course all the no child labor and no gender discrimination I think is also important to kind of mention on this, that for Blanche we also are close with our suppliers. We know almost all about them, how it's made, the conditions and everything. It's really important for us to dive down into detail with that. And then products has been tested for, of course, shrinkage and color and fastness. So again, making the product relevant, I think, is really important because you can have all these requirements and you really need to do a lot of work on the actual item and the restrictions on that. But in the end, the product needs to be wearable and durable. So that's also, I guess, a big point from us. I think working with the Nordic Swan Eco label has been, for me, also a learning curve when it comes to the whole team behind them. So they have, different hubs around, for us in Scandinavia. The closest one is half an hour from Copenhagen. We've had a great conversation with the team. How can we reach our end consumer? How can we educate our end consumer without being too fact-driven? How can we inspire our end consumer to make the right choice? So it's really been and is still a learning curve for us, and we are in communication with the Nordic Eco label team in Copenhagen or outside of Copenhagen on like a monthly basis. I think that's also a big thing about working with the certification, that it's a two-way street. I'm used to, I think in Denmark and maybe also in Iceland, you're used to seeing the certification on food or lotion for the skin or baby products, and it's only now that the Nordic Eco label is kind of obtaining its way into the fashion industry, which I think is quite exciting and really exciting for Blanche to be one of the first to kind of communicate that relevant clothing can also be certified and made in the right way. So that's that. It's for us. It's as I say to everyone I talk to this about, I learn every day still. I'm still learning a lot with these things. Our goal has been obtained with getting our jersey certified, which is our biggest category. Next up is the denim, and I'm sure we'll have a next goal from that. Being sustainable or having a sustainable mindset in the fashion industry means never doing the same thing twice. So we always try to every season think of ways we can do it differently, think of ways we can do it even better. And again, have a good dialogue with our suppliers and people who we're certified with. And we also, work closely with our denim suppliers and have recently also made knitwear out of crushed oyster shell waste. So we've also recently dyed denim with hibiscus flower. So we also, as a brand, trying to really push the boundary of how things are being made, and I guess in the end, try to look at fashion or try to look at women's wear in an innovative way by inspiring our end consumer and inspiring the community that we're building.
And I think for us, the Nordic Eco label, Nordic Swan Eco label has been a great start, and is still a big part of our identity as a brand. And we'll only keep working with them and be hopefully certified more categories going forward. So if you have questions, of course, I'm more than happy to always try to answer them. And I hope that you have got a little bit of inspiration out of this small presentation, and keep following the brand and ask questions, and always try to be critical of the clothes you buy and the brands you see. Because I think in the end, it's about collectively making a change when it comes to the fashion industry, and collectively pushing the boundary, and maybe not making it so difficult to make the right choice. And that's for me, for us at least, one of our big goals with Blanche, that we've made the right choice for you. Yeah, but thanks for listening, and hope to see you guys all soon. Ef við færum okkur yfir í næsta erindi, þá það Ásdís Jóelsdóttir, rithöfundur og lektor í textíl og hönnun við menntavísindasvið Háskóla Íslands. En hún tekur við keflinu núna, og það óhætt að segja að Ásdís sé einn af okkar fremstu sérfræðingum sjálfbærni og textíl. En þessar mundir hún að ljúka við bók sem fjallar einmitt það, sjálfbærni og textíl. En bókin ber nafnið Sjálfbærni í textíl, neysla, nýting og nýsköpun. Áður hefur hún skrifað fjöldan af þennan bókum textíl. Í erindi hennar í dag kemur ýmislegt fram sem við ættum að geta nýtt okkur í vinnunni sem fer fram hér á eftir, þar sem við í sameiningu finnum lausnir á þessum stóru vandamálum. Og já, einmitt, merkið fæst í húrra. Og þá langar mér bara að bjóða Ásdísi að taka gólfið. Gjörðu svo vel, Ásdís. Já, takk kærlega fyrir, og takk fyrir að bjóða mér að vera með. Það búið að vera rosalega gaman að hlusta þessi erindi sem að hafa verið hér á undan mér, og allt tengist þetta saman, sem bara frábært. Og ég ætla núna að reyna að deila og sjá hvernig það gengur. Þetta allt að gerast hérna. Já. Þetta ekki eitthvað sem að þið sjáuð eins og ég? Jú, við sjáum. Já, takk fyrir það. Já, eins og hann sagði hér að Rafna, þá í farteskinu bók sem kemur núna út örugglega innan mánaðar, sem að ég hef verið að skrifa, og eiginlega hluti eða niðurstaða úr rannsóknu sem ég hef verið að skoða í tæp 3 ár. Og eins og titillinn segir, sjálfbærni í textíl, neysla, nýting og nýsköpun. Og þarna sjáum þið það helsta sem að kemur fram í bókinni, og svolítið það kannski sem að ég mun fjalla líka hér núna á eftir. En ég sem sagt lektor í textíl og hönnun við menntavísindasvið Háskóla Íslands, og markmið mitt með þessari bók að virkja umhverfisvæna hugsun í verki og ná utan þá þætti sem textílgreinin hefur upp á að bjóða í aðgerðum gegn sóun og mengun, í leitinni að sjálfbærum lífstíl. Í tengingunni minni, neysla, nýting og nýsköpun, áhersla lögð á að greina vandann og öðlast reynslu og þekkingu til að takast á við nývirkni og nýsköpun í leitinni að lausnum gegn sóun og mengun frá textílheiminum. Textílgreinin fjölbreytt vegna þeirra ólíku aðferða sem heyra þar undir, og hver aðferð fyrir sig býður upp á óendanlega fjölbreytni og verkefnaval.
Í bókinni kallast ólíka textílaðferðir á við mismunandi verkefni sem nálgast má með einföldum aðgerðum sem allir geta tileinkað sér og unnið að heima við á bæði persónulegan og skapandi hátt. Endurnýting hvetur til nýsköpunar, það að endurbæta það sem þegar til staðar eða búa til eitthvað alveg nýtt. Og endurnýting umhverfisvæn aðgerð sem stuðlar að breyttu neyslumynstri og sjálfbærum lífstíl. Ef við förum aðeins aftur í tímann. En textíll mikilvægur hluti af daglegu lífi okkar og snertir okkur öll. Og hvötin til að klæða sig ein af grunnþörfum manneskjunnar. Það að fötin hafa bæði verið til skjóls og skrauts, tákn stéttar og stöðu og siða og venja. En fyrr á öldum hafði aðeins efnafólk möguleika á að fylgja duttlungum tískunnar, eitthvað sem hinir minna efnuðu höfðu ekki efni á en sóttust eftir að herma. En það átti þó eftir að breytast þegar farið var að fjöldaframlega fatnað á 19. og 20. öld. Framboð og eftirspurn jukust á ódýrari fatnaði í gegnum hraðari framleiðsluvélar og færibandavinnu og þannig gátu fleiri eignast fjölbreyttari fatnað. Vinnufatnað, hversdagsfatnað og sparifatnað. Auk þess var möguleiki að kaupa nýjan fatnað oftar en einu sinni yfir ævina. En áður var ekki óalgengt að venjulegt fólk ætti aðeins ein föt í skiptana eða jafnvel gekk í sömu fötunum til lengri tíma. Til þess að geta áttað sig á þeim umhverfis- og loftslags vandamálum sem við upplifum og glímum við í dag nauðsynlegt að horfa aðeins aftar í tímann og þá helst til upphafs iðnbyltingarinnar með fjöldaframleiðslu á fatnaði og öðrum textílafurðum. Fjöldaframleiðsla krefst stórs markaðar og jókst hann til muna í Evrópu eftir seinni heimsstyrjöldina. Áður fyrr hafði fólk þurft vörur til að komast af, en nú voru það vörurnar og markaðurinn sem þurftu á neytendum að halda. Í raun vörur sem við vissum ekki að við þurftum á að halda. Og eftir miðja 19. öldina fóru verslunarmiðstöðvar að líta dagsins ljós með tilbúnu fatnaði og fylgihlutum og þær ásamt tískublöðunum juku söluna og útbreiðslu tískunnar. Á þeim tíma var tíska orðin alþjóðleg og nýjustu straumarnir breyttust fljótar út en áður og nýjir markhópar tískuna kom í ljós. Meðal annars heimavinnandi kona og unglingar. Fólki gerði líka kröfur að kaupa fatnað á viðráðanlegu verði í samræmi við tekjur. Fljótvirkari og ódýrari framleiðsluhættir við láglaunalönd í Austur-Evrópu og Asíu á síðari hluta 20. aldar gáfu orðið meiri möguleika á framleiðslu og ódýrari tískufatnaði með skamman líftíma. Þannig jókst hvötin til að endurnýja oftar og kaupa nýtt og ferskt samkvæmt nýjustu tísku á viðráðanlegu verði. Textílframleiðsla ein stærsta iðnaðaratvinnugreinin í heiminum. Textílframleiðsla flókin og ferli margslungið, auk þess sem mikið magn kemískra efna notað á öllum stigum framleiðslunar, það frá ræktun til fullvinnslu. Þannig ber að líta svo á að sá iðnaður beri mikla ábyrgð á umhverfismengun heimsins, þar sem að ræða bæði vatns- og orkufrekan iðnað sem nýtir einnig stór landrými bæði til ræktunar og framleiðslu. Tísku- og textíliðnaðurinn spannar einn af stærstu atvinnumörkuðum heims og fer sá iðnaður að mestu leyti fram í láglaunalöndum þar sem mannréttindi virt á vettugi og þar sem vinnuaðstæður og launakjör ekki mannsæmandi. Í dag fjölbreytileika tískunnar ætlað að ná til ólíkra markhópa. Þannig til dýra verslunargötur og sérverslanir fyrir dýrari fatamerki sem færri hafa efni á. Síðan ódýrar verslunargötur og vöruhús fyrir ódýrari og fjöldaframleiddan fatnað sem fjöldinn hefur efni á. Allt þetta hugsað til að skapa betra aðgengi að vörunum og að fljótlegra sé að versla. Þetta á að gerast hratt. Kaffihús og veitingastaðir líka hugsaðir til að auka skemmtanagildið.
Á síðustu árum hefur tíska náð enn meiri útbreiðslu í gegnum samfélagsmiðla og netverslun. Í hraðtískunni, eða fast fashion, snúast áherslur að framleiða sem mest fyrir sem minnstan kostnað. Í hægtískunni, eða slow fashion, eru meiri líkur á að hægt sé að rekja framleiðsluferlið og treysta upplýsingum hvaðan fatnaðurinn á uppruna sinn. Tískan hefur þróast yfir í það að vera stórveldi í viðskiptaheiminum og mikil tekjulind hjá sterkustu ríkjum heims, en helst byggist tilvera hennar á öflugum neytendum. Neytendur hafa rétt á réttmætum viðskiptaháttum, en þeir hafa líka skyldur við umhverfi sitt, því við, hvert og eitt okkar, eru mikilvægur hluti að hagkerfi heimsins og getum því haft áhrif. Sýnt að neytendur kaupa helst vörur á grundvelli verðs, útlits, hönnunar, þæginda, notagildis og gæða, en ekki beinlínis út frá umhverfissjónarmiðum. En mikil vitundavakning hefur þó átt sér stað á síðustum árum. Og það sýnir til dæmis þolmarkadagur jarðar, en hann núna 22. ágúst. En þetta sem sagt hefur leitt í ljós að það ekki hægt að stefna sjálfbærri þróun nema hver og einn gerir breytingar á neyslumynstri sínu. Sóknarfærin að skapa tísku með þarfir og óskir neytenda í fyrirrúmi með áherslu á gæði, hagstætt verð, framleiðslu samkvæmt eftirspurn og úr efnum sem mögulegt að endurvinna þegar þar að kemur. Tíska það sem þú kaupir í verslun, en stíll það sem þú gerir við það sem þú kaupir. Stíllinn þarf ekki endilega að byggjast á því sýnilegan, heldur líka hvernig þú hagar neyslumynstri þínu og hvernig þú hirðir fatnaðinn og heldur honum við. Persónlegu stíll snýst þannig ekki síður góða sjálfsmynd. Hann býr innra með okkur í hugsunum okkar og skoðunum og þannig eitthvað meira en sjálfur fatnaðurinn. Mikil þörf á því að við kunnum til verka og saminum hug og hönd í verki. Það ekki nóg að ræða málin og gagnrýna eða hafa álit og tilfinningu fyrir. Mun áhrifaríkara að framkvæma hlutina. Hvert spor í vél eða höndum telur. Að kunna gera við, bæta, breyta og endurnýta hefur verið að þróast frá því að vera hluti af sérstöku áhugamáli eða tómstundaiðju yfir í það að vera lífsnauðsynleg þekking og kunnátta. Sjálfbærni hvorki nýtt hugtak né ný hugsun. Sjónarmiðin hafa þó á ýmsu leyti breyst. Áður fyrr var flík ekki bætt vegna þess að það var jákvætt fyrir umhverfið. Heldur var ástæðan að lengja líftíma hennar vegna þess að fatnaður var það dýrmætasta sem fólk átti. Þannig voru mikil verðmæti fólgin í sjálfum fatnaðinum. Nú þykir ekki skömm að því að þurfa að gera við, eins og það var áður fyrr, það að hafa ekki fjárráð til annars. Nú sýnir það ábyrgðarkennd gagnvart umhverfinu og það að vera meðvitaður neytandi. Vinsælt að láta viðgerðina jafnvel vera ábyrgðandi með handunu og listrænu ívafi, þannig að sjáist vel að gert hafi verið við flíkina. Að gefa, skipta eða deila, gera við og bæta, breyta og skreita markmið til að finna nýtt notagildi í annars ónotuðum textílafurðum og mögulega leið skapa eitthvað alveg nýtt. Fjölbreytta textílaðferðir kallast á við endurnýtingu og nýsköpun. Í leita þörfum og lausnum sem hver og einn getur nýtt til að ná fram persónulegri nálgun á skapandi og sjálfstæðan hátt. Hringrásakerfi með fatnað og aðra textílafurði innanborðs býður upp á marga möguleika og eftirsóknarvert fyrir hvern einstakling að geta merkt við hvert atriði í þeirri forgangsröð sem hér sett fram. Þekking á ábyrgri og siðrænni neyslu og framleiðslu til að geta valið og hafna.
þekking á textíl hráefnum og vottuðum framleiðsluafurðum til að geta valið og hafnað, þekking á fatastærðum, eigin fataflóru og stíl til að geta valið og hafnað, þekking á umhirðu textílafurða til að lengja endingatíma, grunnur í saumi, prjóni og hekli til að geta gert við, bætt og breytt og lengt notkunartíma, grunnur í saumi og þrykki til að geta skreytt og breytt og gefið efnum nýtt framhaldslíf, grunnur í fata og híbýlasaumi til að geta skapa ýmislegt nýtt úr notuðum, grunnur í ólíkum textílaðferðum til að geta skapa nýtt úr efnis- eða garnafgöngum, gefa, deila með, erfa eða lána, til dæmis innan fjölskyldu eða vinahópa til að lengja notkunartíma, gefa til góðgerðarsamtaka og nýta skipti og nytjamarkaði til að lengja notkunartíma, gefa til flokkunar og endurvinnslustöðva til að lengja notkunartíma. Þó ráðlegt sé að minnka fatasóun með því að gefa fatnað til nytjamarkaði eða flokkunarstöðva, þá meginmarkmiði út frá umhverfissjónarmiðum að við nýtum betur og lengur okkar eigin fatnað til eigin nota. Hafa þarf í huga að þó búið sé að endurvirkja afurð eða endurnýta efni í nýja afurð, þarf að halda áfram að viðhalda líftímanum og ætíð að hafa í huga eftirfarandi spurningu. Hvernig get ég látið afurðina endast? Og hvernig get ég endurnýtt efnið oftar en einu sinni þegar til þess kemur? Ný virkni notaðra afurða og nýsköpun með endurnýtingu að leiðarljósi bæði umhverfisvæn og nútímaleg hugsun og aðgerð sem hvetur til nýtni og nægjusemi og andlegrar ánægju. Sérstaklega ef sú nálgun getur stuðlað að breyttu neyslumynstri og nýrri heimsmynd. Skilaboðin eru til ykkar eða til stjórnvalda að efla neytendalæsi og kunnáttu í handverki og hönnun innan skólasamfélagsins og meðal almennings. Það að kunnátta í handverki, hönnun og nýsköpun sé tengd við endurnotkun og endurnýtingu á fatnaði og öðrum textílafurðum, sem lausn gegn neysluhyggju, sóun og umhverfismengun, sem mikilvæg forsenda þess að geta tileinkað sér sjálfbæran lífstíl. Takk fyrir mig.